สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะโอปอและพีทมาพร้อมกับสถาบัน BCIT ค่ะซึ่งเป็นสถาบันรัฐบาลที่เป็นที่รู้จักอย่างมากในแวดวงการทำงานที่ประเทศแคนาดาเลยทีเดียวนะคะก็ที่นี่นะคะจะมีชื่อเสียงในเรื่องของการเรียนที่เข้มข้นนะคะและมีอัตราการได้งานจากนักเรียนที่จบไปสูงถึง 98%ค่ะซึ่งสถาบัน BCIT นี้นะคะก็จะมีคอร์สเรียนเยอะมากค่ะก็ครอบคลุมตั้งแต่สายธุรกิจนะคะการออกแบบวิศวะ IT ก่อสร้างซ่อมรถยนต์นะคะหรือว่าสายสุขภาพเลยทีเดียวนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เองค่ะเรามากับตัวแทนสถาบันโดยตรงนะคะคุณไมเคิลนั่นเองที่จะมาให้ข้อมูลและอธิบายรายละเอียดสาขาเรียนในวันนี้นะคะหากนักเรียนหรือผู้ปกครองท่านใดมีคำถามระหว่างสัมมนานะคะถ้าเราจะมีช่วง Q&A หลังจากนี้เพื่อให้ทุกคนได้สามารถถามตอบกันได้ในภายหลังนั่นเองนะคะก็ระหว่างการพรีเซนต์รบกวนปิดไมค์ไว้ก่อนนะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยค่ะ Hello and welcome everyone. First, I want to thank you for taking the time in Saturday morning in Thailand time or Friday night in Vancouver time to join us today. It is our pleasure to have you with us today, Michael. Good evening, everyone. My name is Michael Galley. I'm the Director of International Recruitment and Admissions at BCIT. BCIT is all about work integrated learning. So what we teach you, it is always related to the kind of job that you're going to do when you graduate. เมื่อกี้นะคะก็คือคุณไมเคิลได้เกริ่นมาว่า BCIT เป็นแบบไหนนะคะซึ่ง BCIT ค่ะก็เป็นสถาบันที่จะมีเนื้อหาการเรียนการสอนที่เอื้อในการทำงานเท่านั้นนั่นหมายความว่าสิ่งที่เราได้เรียนนะคะก็จะเป็นสิ่งที่เราได้เอาไปใช้ในการทำงานเช่นเดียวกันค่ะ So BCIT is a large public post-secondary, and we have about 45,000 students, 4,000 international students, 5 campuses, and over 300 programs. BCIT นะคะก็เป็นสถาบันรัฐบาลที่ขนาดค่อนข้างใหญ่มีนักเรียนมากกว่า 45,000 คนและ 4,000 ในนั้นนะคะก็เป็นนักเรียนต่างชาตินั่นเองค่ะในของ BCIT ค่ะก็จะมีทั้งหมด 5 แคมปัสค่ะ Okay, so again, the 5 campuses are all around the Vancouver area. But when you study at BCIT, you would only study in one campus. Burnaby campus is the main campus, and it's about a 30-minute SkyTrain from downtown, the downtown campus. The aerospace campus is right next to the international airport in Vancouver. And then we have 2 other campuses where we do transportation programs. ทั้งหมด 5 แคมปัสนี้นะคะก็นักเรียนจะเรียน 1 แคมปัสเท่านั้นก็คือถ้าเป็นเบอร์นาบีก็จะเรียนแค่เบอร์นาบีที่เดียวนะคะซึ่งเบอร์นาบีจะเป็นเมนแคมปัสหรือว่าเป็นแคมปัสหลักค่ะก็จะห่างจากตัวเมืองแวนคูเวอร์ประมาณ30 นาทีนะคะแล้วก็ส่วน Aerospace ก็คือจะเป็นแคมปัสที่ห่างกับสนามบิน International Airport ไม่ได้ไกลมากนั่นเองค่ะแล้วก็อีก2แคมปัสข้างล่างก็คือจะเป็นที่เรียนในเรื่องของซ่อมรถยนต์แล้วก็เป็นทางมารีนเรื่องของน้ำนั่นเองค่ะ So why BCIT? The main function of BCIT again is to prepare students for jobs. So our postgraduate employment rate for bachelor degree graduates is 98%. It's very, very high. ก็นี้นะคะเริ่มแรกเลยว่าทำไมถึงเลือก BCIT นะคะซึ่ง BCIT อะค่ะคอร์สต่างๆก็จะเพื่อในการทำงานของนักเรียนนั่นเองในอนาคตนะคะซึ่งอันนี้ค่ะจะเห็นได้เลยว่า 98%ก็คือนักเรียนสามารถที่จะจบไปแล้วได้งานสูงถึงประมาณนี้เลยซึ่งจริงๆก็เป็นเรทที่ค่อนข้างสูงค่ะ And the reason for that is that, again, our programs are applied. So they're practical, hands-on. Students get lots of practice. Basically, it's half theory and classroom teaching and half practice. ก็เริ่มเป็นในเรื่องของการ practical ก็คือเป็นการเน้นการปฏิบัติมากๆค่ะก็จะแบ่งเป็นครึ่งๆก็คือครึ่งหนึ่งเรียนในห้องเรียนแบบเป็น lecture หรือว่าเป็นแบบทางด้านทฤษฎีอีกครึ่งหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการปฏิบัติค่ะ And again, the programs are work integrated, so there are co-ops, practicums, internships, but even on campus, all of the assignments that you do, we have the same equipment that you will use in industry. So what you are
working on and practicing on at BCIT is the same as what you would do in industry. ก็เป็น work integrated learning ก็คือเป็นการที่ทางคอร์สอะค่ะก็จะมีเป็น co-op มี practicum internship co-op ก็คือจะเป็นการฝึกงานแบบได้ค่าตอบแทนค่ะส่วน practicum กับ internship จะเป็นฝึกงานแบบที่บางครั้งจะไม่ได้มีค่าตอบแทนซึ่งเมื่อกี้ไมเคิลก็คือชี้แจงว่าอุปกรณ์หลายๆอย่างที่เราใช้ในการเรียนรู้อะค่ะก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำงานจริงด้วยดังนั้นตรงนี้ค่ะก็จะเป็นการที่เราได้เรียนรู้แบบสิ่งที่เราต้องใช้จริงในงานที่หลังจากที่เราจบไปจริงๆแน่นอนค่ะ The programs are industry focused, right? So all of our faculty, the teachers who are teaching you, they're all people who came from that industry. So if you're studying accounting, then your teachers are accountants. If you're studying computer programming, your teachers were computer programmers. Mechanical engineering, they were mechanical engineers. So you are learning from people who know the job, they know the industry. So when they teach you the subject, they teach you the theory and the practice, but they also teach you what you need to know when you go out into the industry and start your first job. So I can imagine the students ask the teachers, what's it going to be like when I start in working in this industry? And the teachers can tell them honestly what that is. Our teachers are not here to do research like a university, because in universities, the professors are there to do research. They're not teachers. Our professors, our faculty, they are there to teach, not do research. โอเคอันนี้นะคะก็คือเป็น point ต่อไปก็คือ industry focus หมายถึงว่าทางสถาบันนะคะก็จะโฟกัสในเรื่องของอุตสาหกรรมนั้นๆดังนั้นอาจารย์ทุกท่านที่มาสอนนักเรียนนะคะก็จะเป็นอาจารย์ที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมนั้นๆเช่นเดียวกันเช่นถ้าเกิดว่าเราเรียน accounting หรือว่าเรียนด้านการเงินอาจารย์ก็จะเป็นคนทำงานที่ทำงานสายนี้เช่นเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นจริงๆตรงนี้ค่ะอาจารย์ทุกท่านจะเป็นอาจารย์ที่มาสอนเพื่อที่จะทำให้นักเรียนรู้ว่าหลังจากจบไปแล้วจะทำงานแบบไหนเจออะไรบ้างนั่นเองค่ะจะไม่ใช่เป็นการทำวิจัยเหมือนในมหาวิทยาลัยนะคะอันนี้จะเป็น college นั่นเองค่ะเป็นวิทยาลัยเฉยๆจะไม่ใช่เป็นมหาวิทยาลัยค่ะ Okay. Another way that we stay connected to the industry is through the program advisory committees. Every program has a program advisory committee. What is this? A committee is people from different companies that are related to the industry. So in here, this program is chemical environmental technology. So all the people you see here, so Paul Bichot, he's a manager. Ish Grewal, executive vice president. So all of these people, they're different positions in different companies, but they come to BCIT twice a year to talk to the faculty who teach in this program. And they talk about what is changing in the industry and what does BCIT need to change in our curriculum so that we are teaching the skills that industry wants. So industry tells us, teach this because we need people who can do this. So we teach that. What they tell us to teach, we teach. So then they know when they hire our students that the students know what they're doing. โอเคค่ะก็ทุกโปรแกรมนะคะก็จะมีเป็น advisory committee ก็คือจะเป็นเหมือนเป็นสมาคมที่สำหรับตำแหน่งที่แบบว่าเขาทำงานปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะมาคุยกับอาจารย์เพื่อที่ว่าจะอัปเดตข่าวสารหรือว่าอัปเดตสิ่งที่เรื่องของอุตสาหกรรมนั้นๆต้องการอย่างเงี้ยค่ะเช่นอันนี้เขาเอาตัวอย่างมาให้เป็น chemical and environmental technology ก็คือจะมีลิสต์คนพวกนี้ที่จะมาคุยกับอาจารย์โดยตรงนั่นเองค่ะก็จะมีพวกเป็น manager เป็นแบบว่า executive vice president ของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับสาขาที่นักเรียนเรียนนั่นเอง I can't understate how important this is. If True. if you have faculty and teachers and they're teaching a subject, after a little while, they don't really know what's happening in the industry anymore if they're only teaching. So this is very important for us to stay connected to industry. And this is why industry works so closely with BCIT. They know how we do, how we teach, they know what we teach,
because they tell us what to teach. อืม So again, this is why they hire our students before anybody else. right ก็นี้นะคะก็เขาก็จะเหมือนเน้นไปอีกรอบว่าอันเนี้ยการที่มีเป็นเหมือนแบบสมาคมแบบเนี้ยค่ะจะช่วยให้นักเรียนมีเนื้อหาที่แบบเข้าใจเนื้อหาในสิ่งที่เราจะต้องใช้จริงๆหรืออุตสาหกรรมต้องการแบบนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นนี่ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมบริษัทที่อยู่ในตลาดการหางานเนี้ยเลือกนักเรียนที่จบจาก BCIT เพราะว่าเขารู้ว่านักเรียนเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่ามีการอัปเดตในสิ่งที่การงานที่ตลาดที่ต้องการด้วยนั่นเองค่ะ So these and the kind of companies that we have on the committees are, you know, big companies, they're important companies. They're companies that want to be involved with us. อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างบริษัทนะคะที่ได้เข้าร่วมในสมาคมนี้นะคะก็จะเป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่แบบว่า Fairmont Sap นะคะแบบว่าเป็นของบริษัทในเป็นเมืองของ City of Vancouver เช่นเดียวกันรัฐบาลนั่นเองค่ะ And again, at the end of the day, this is what it's all about. 98% of our degree graduates will find employment within the first 6 months of graduating. อันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่แบบนักเรียนเลือกสถาบันเนาะก็เนี้ยค่ะก็คือจะเป็น 98% ที่นักเรียนจบแล้วได้งานภายใน6 เดือนค่ะ We also do diploma programs, and to do the bachelor degree, you need to do a 2-year diploma and then another 1 or 2 years to finish your bachelor. So it's a 4-year degree, but we cut it into diploma and degree. So some students, many students, when they graduate, they don't go look for a job. They continue in the bachelor degree. More students will graduate from a diploma and go get a job. A smaller number will continue right away and do the bachelor degree. โอเคอันนี้นะคะก็จะเป็นเห็นว่าเลขมันอาจจะแตกต่างเป็นเพราะว่าอันนี้คือ 91% สำหรับนักเรียนที่จบด้วยวุฒิดิโพลมาที่จะได้งานทันทีหลังจากที่จบไปภายใน 6 เดือนก็คือ 91%เนาะอันนี้เป็นเพราะว่าโครงสร้างของการที่นักเรียนจะได้ดิโพได้แบชเชอร์หรือว่าได้ปริญญาตรีอะค่ะเขาจะแบ่งเป็นดิโพลมา2 ปีและสามารถต่อ 1 ปีหรือต่อ 2 ปีก็จะได้แบชเชอร์หรือว่าได้ปริญญาตรีเพิ่มอีก1 ใบนั่นเองค่ะดังนั้นนักเรียนก็สามารถเลือกได้ว่าหลังจากจบดิโพลมาแล้วอะค่ะจะต่อปริญญาตรีต่อเลยหรือจะออกไปทำงานก่อนแล้วก็เรียนเป็นพาร์ทไทม์ได้เช่นเดียวกันตัวเลขนี้ก็เลยอาจจะแบบว่าไม่ได้เยอะเท่าเมื่อกี้นะคะแต่ว่านี่ก็คือจะทำให้เห็นว่านักเรียนมีทางเลือกในการที่จะได้ปริญญาตรีอีกใบหนึ่งนั่นเองค่ะ Okay, on to the schools. BCIT has 6 different schools. The biggest one is our business and media school of business and media. Then computing and academic studies is very competitive. Construction and the environment and energy are the engineering fields. Health science, there's about 4 or 5 programs. They're very, very popular. And then transportation, we do automotive, we do heavy duty truck technology, we do aircraft maintenance, and we do marine studies. อันนี้นะคะก็จะแบ่งเป็น6คณะหลักๆนะคะซึ่ง6คณะตรงนี้ค่ะที่ใหญ่ๆก็คือจะเป็นทางด้าน Business หรือธุรกิจนะคะแล้วก็ทางด้านคอมพิวเตอร์หรือ IT นั่นเองค่ะนอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของการก่อสร้างนะคะมี Health Science หรือว่าเป็นสุขภาพวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะแล้วก็ทางด้านพลังงานนะคะแล้วก็เป็น transportation หรือว่าเป็นพวกคมนาคมนั่นเองค่ะก็จะมีแบบหลากหลายมากเป็นทั้งรถยนต์นะคะแล้วก็ยาวไปถึงในเรื่องของแบบว่าเครื่องบินนั่นเลยนั่นเอง Now, important to understand at BCIT, we have 2 kinds of programs, a regular program, which is taught during the day, and then the flexible programs, which are taught in the evenings and on the weekends. The regular programs are the very intensive programs. The students don't register for their own courses. We give them the schedule every semester. They get a schedule from us, and they must take all the courses. So it's very intensive. They're taking 7 to 11 courses per term. Tuition is about $22,000 Canadian per year. And the average English requirement is IELTS 6.5 or Duolingo 120. อันนี้นะคะก็ณตอนนี้ BCIT จะมี
การเรียนแบบ2แบบนะคะซึ่งก็จะเพิ่มแบบ flexible เข้ามานั่นเองก็เริ่มแรกจะเป็น regular นะคะก็คือ regular หรือว่าเป็นแบบปกติเนี่ยก็คือจะเป็นการเรียนตอนกลางวันนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเรียนจันทร์ถึงศุกร์อะค่ะแล้วก็จะเรียนประมาณ7ถึง11วิชาต่อเทอมนะคะซึ่งถ้าเป็น regular เป็นแบบปกติตอนนี้ค่ะก็จะเป็นการเรียนที่ค่อนข้างแน่นค่อนข้างหนักนะคะและค่าเทอมก็จะอยู่ที่ประมาณ22,000ต่อปีนะคะก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของภาษาค่ะด้านของ regular หรือว่าเป็นแบบปกติเนี่ยค่ะก็จะต้องการภาษาที่ค่อนข้างสูงก็คือ IELTS 6.5หรือ Duolingo 120นั่นเองค่ะ Now, the flexible programs are the opposite. They're much more relaxed, not intensive. Students only need to take 3 courses, 9 credits. So they can make their own schedule. If they want to study more, they study more. If they want to study less, they study less. But minimum, they have to study 9 credits. In the regular programs, they're usually doing 30 credits per term. It's a big difference. When you do a flexible program, you can work. If you want to work and need to work, you can work as much as you want to, or as much as the government allows you to work. But because you're only studying 3 courses, you have lots of time. In the regular programs, you don't really have time to study, to work because you're studying all the time. It's very, very busy. And also in flexible, there's a lower entrance requirement. It's IELTS 6.0. โอเคอันนี้นะคะอีกอันหนึงก็คือ flexible program นั่นเองค่ะก็อย่าง regular ค่ะจริงๆแล้วเขาจะให้เป็นในเรื่องของตารางเรียนมาให้เราเรียนเลยนั่นเองซึ่งปกติอะค่ะเขาก็จะเริ่มตั้งแต่8ครึ่งยันแบบ3ครึ่งซึ่งก็จะด้วยความที่เขาเรียนค่อนข้างเยอะ7คอร์สต่อเทอมอย่างเงี้ยค่ะ flexible จะทำให้การเรียนไม่ได้หนักแบบนั้นนะคะแล้วก็เราสามารถจัดตารางเรียนเองได้ค่ะซึ่งนักเรียนจะต้องลงเรียนอย่างน้อย3คอร์สหรือว่า9หน่วยกิตเป็นเพราะว่าเราจะต้องคงความเป็น full time student ไว้เองนะคะแล้วก็ค่าเทอมอะค่ะก็จะเริ่มต้นที่ 16,200 เหรียญต่อเทอมนะคะต่อปีนะคะแล้วก็ภาษาอังกฤษก็จะไม่ได้ต้องการสูงเท่าคอร์สปกตินั่นเองก็คือ IELTS 6.0หรือว่า Duolingo 105ค่ะ Now, this is an example of one of the regular programs. So this is what I mean by intensive. Geomatics, engineering, technology, great jobs after you graduate, but it's very intensive. 136.5 credits. In Canada, a 4-year bachelor degree is 120, but in this program, you're doing 136.5 credits in only 2 years. And if you look, every course is related to your subject. So it's not like a university where you go the first year, year and a half, you're studying only general education courses. At BCIT, from the first day you start, every course is related to your subject. อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของคอร์สแบบปกตินะคะก็จะเป็นgeometric engineering technology ซึ่งมีหน่วยกิตทั้งหมด136.5นะคะซึ่งเมื่อกี้เขาเปรียบเทียบว่าอันนี้คือดิโพลมา2ปีหน่วยกิตแบบนี้ค่ะถ้าเป็นของปริญญาตรีที่ประเทศแคนาดา4ปีอะค่ะหน่วยกิตจะอยู่ที่120หน่วยกิตซึ่งอันนี้2ปีก็คือ136.5ซึ่งมันแบบค่อนข้างอัดแน่นมากๆนะคะดังนั้นอันนี้ค่ะก็คือจะทำให้เห็นว่าการเรียนของเขาอะค่ะมันจะค่อนข้างแน่นในแต่ละเทอมนั่นเองนะคะก็อีกอันนึงที่เขายกตัวอย่างมาค่ะก็คือเป็นเรื่องของวิชาในการเรียนค่ะเป็นเพราะว่าเขาจะยกตัวอย่างว่าในเรื่องของมหาลัยอะค่ะในเทอมแรกๆหรือปีแรกๆอะค่ะเราจะต้องเรียนคอร์สที่เป็นเหมือนปูพื้นในหลายๆแบบหลายๆอย่างที่บางครั้งอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราต้องการเรียนนั่นเองค่ะแต่ว่าของที่ BCIT อะค่ะเราจะใช้ทุกๆอย่างในการออกไปทำงานได้หมดเลยตั้งแต่เทอมแรกที่เราเรียนดังนั้นตรงนี้ค่ะทุกคอร์สหรือว่าทุกวิชาที่เราเรียนเนี่ยก็จะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับงานจริงเวลาเราจบแล้วด้วยนั่นเองค่ะ Again, 4 levels means 4 semesters or 4 terms. The program starts in September. So level 1, September to December. Level 2, January to May. Summer break, June, July, August. And then level 3, September. Level 4, August, January. And then you are finished the diploma. And again, most students will go get a job. Some students will stay and do the bachelor in geomatics engineering. So there's most of the time
for every program, there is a bachelor degree that follows. โอเค อันนี้นะคะก็คือเขาจะชี้แจงเพิ่มว่าที่เป็นเลเวล1 2 3 4ก็คือเทอมนั่นเองค่ะเทอม1นะคะก็จะเริ่มที่กันยายนนะคะจนถึงธันวานะคะแล้วก็เป็นเบรกนะคะแล้วก็เป็นมกราจนถึงพฤษภาแล้วก็จะมีเบรกยาวนะคะแล้วก็เปิดอีกทีกันยาแล้วก็ไปเรื่อยๆเหมือนกันซึ่งอย่างเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าตอนจบไปแล้วเนี่ยค่ะจบในเทอม2ปี2แล้วเนี่ยนักเรียนสามารถเลือกได้ว่าจะทำงานเลยหรือว่าจะต่อปอตรีได้นั่นเองนะคะซึ่งถ้าปอตรีอะค่ะบางคอร์สอะค่ะเราจะสามารถต่อแค่1ปีก็จะได้ปริญญาตรีแล้วด้วยเช่นเดียวกันค่ะ Now, this is one of the flexible programs. So there's no semesters, there's no terms, but every term the students have to do 9 credits. So they'll take 3 and 3 and maybe a 4 course. So they do 10 credits. It's fine. They just can't do 8 credits. They have to do 9 or more. So these are all the courses that you need to complete to do this program. You register for them one by one. And when you've completed them all, then you get your certificate. So this is 60 credits. It's half of the 2-year computer systems technology diploma in the regular program. So if you can't get into the regular program because it's very competitive, then all the students who don't get into the full-time, daytime, they come to this flexible full-time program. โอเค อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของ flexible program นั่นเองค่ะ ก็ถ้าเป็น computer system certificate นะคะจะเป็นใช้เรียกก็เป็น certificate เพราะว่ามันมีแค่60หน่วยกิตนั่นเองนะคะก็อย่างเมื่อกี้เราจะเห็นเป็น level ไปก็คือแต่ละเทอมไปนั่นเองแต่ flexible โปรแกรมอะค่ะเราจะต้องเรียนทั้งหมดที่เห็นแต่ว่าเราเรียนตอนไหนก็ได้แต่อย่างน้อยเทอมหนึ่งอะค่ะจะต้องลงอย่างน้อย9หน่วยกิตนั่นเองนั่นหมายความว่าถ้าเราเรียนมากกว่านั้นเราก็อาจจะจบได้ไวกว่าซึ่งทางด้านคอมพิวเตอร์ซิสเต็มอะค่ะถ้าเป็นของดิโพลมาแล้วเนี่ยจริงๆเขาจะเป็นคอร์สที่ค่อนข้างแย่งกันแล้วก็มีการแข่งขันค่อนข้างสูงค่ะหมายความว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะเข้าไปเรียนดิโพลมาได้เราสามารถเทคคอร์สพวกนี้ก่อนแล้วก็ค่อยไปคอร์สหลักได้เช่นเดียวกันค่ะ And this is just another example of a flexible program. This is the financial management program, 57.5 credits. Again, this would take you 2 years. When you graduate from this, you can get your 3-year postgraduate work permit and start your career. อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของ financial management นะคะก็เราจะเรียนเป็น2ปีเหมือนกันแล้วก็ได้วีซ่าทำงานต่อสูงสุด3ปีเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าในเรื่องหน่วยกิตการเรียนมันก็จะแบบเบากว่าในคอร์สของปกตินั่นเองค่ะ So just some sample programs that we like to promote. Heavy duty truck technology is a great program. If you like working with your hands, if you like working with automobiles, this is working with the big trucks and the construction vehicles, the transport trucks. It's very popular and the job outcomes are amazing. So when you graduate, everybody will get a job because the industry is starving for new um, new employees. Mineral exploration and mining, again, great salary for this program. You would have to go out of Vancouver to work in this field. General insurance and risk management, 98% postgraduate employment, really, really strong program. In the industry, the insurance industry really likes our students. Marketing management, very popular. Broadcast online journalism, very popular. Geomatics, again, chemical, environmental, all great programs. On the flexible side, human resource management, civil technology, applied data analytics. So all of these programs are very popular with with those schools. โอเค อันนี้จะเป็นคอร์สที่ค่อนข้างเป็นที่เป็นที่นิยมนะคะในเรื่องของการที่นักเรียนเลือกเรียนนั่นเองซึ่งซ้ายมือจะเป็นคอร์สปกติขวามือจะเป็นคอร์ส flexible นั่นเองนะคะซึ่งซ้ายมือค่ะถ้าเป็นคอร์สปกติก็จะแนะนำเป็น heavy duty truck ก็คือเกี่ยวกับการทำงานการเรียนรู้ในเรื่องของแบบว่ารถบรรทุกหรือว่ารถขนาดใหญ่นั่นเองนะคะแล้วก็ดีๆก็ไม่ getting that again Yeah, sorry. I don't no know worries what happened.
ซึ่งคอร์สเมื่อกี้ค่ะจริงๆแล้วมันเป็นคอร์สที่ค่อนข้างที่จะอ่าเจาะลึกไปในเรื่องของทรัคหรือว่ารถบรรทุกนั่นเองนะคะแปลว่าเวลาที่เราออกมาแล้วอะค่ะออกมาแล้วเราสามารถได้งานที่ค่อนข้างเขาจะแบบว่าได้งานกันแทบทุกคนเลยเป็นเพราะว่าณตอนนี้อะค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นทางรัฐบาลเองก็หาคนที่สามารถที่จะทำงานเกี่ยวกับรถบรรทุกอะไรเงี้ยได้เช่นกันก็คือจะเป็นแบบว่าค่อนข้าง high demand หรือว่าเป็นที่ต้องการค่อนข้างสูงเหมือนกันนั่นเองนะคะต่อมาคือเรื่องของเหมืองค่ะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักเรียนสนใจเรียนมากขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเหมืองอะค่ะอาจจะต้องทำงานที่ออกจากเมืองแวนคูเวอร์ไปหน่อยเป็นเพราะว่าแวนคูเวอร์จะเป็นเมืองที่ไม่ได้มีเหมืองเยอะขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องแบบว่าเวลาเราจบแล้วอาจจะต้องย้ายเมืองที่ออกไปข้างนอกนิดหนึ่งนะคะต่อมาเป็น general insurance หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องดูแลความเสี่ยงนั่นเองนะคะแล้วก็ marketing สายการตลาดนะคะแล้วก็ทางด้านbroadcast หรือว่าเป็นการเขียนนิตยสารหรือว่าออกวิทยุนั่นเองนะคะแล้วก็ทางด้านวิศวะไม่ว่าจะเป็น geometric หรือว่าเคมีสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะส่วน flexible learning อะค่ะ ก็จะเป็นทางด้าน HR นะคะจริงๆแล้วด้วยความที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็น flexible เนี่ยค่ะก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าคอร์สไม่ได้หนักมากนะคะก็เป็นพวก HR เป็นพวก apply data นะคะหรือว่า financial นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นคอร์สที่แนะนำและนิยมสำหรับนักเรียนณตอนนี้ค่ะ Okay, now that's basically the end of my presentation. I have a little video here. I think I'll just play this. The world has always moved in unexpected ways. It's constantly shifting and evolving. You can try waiting for it to stop, or you can jump in and start shaping your future. Visionaries needed. Trailblazers needed. Game changers needed. You're needed. Bcit, education for a complex world. Did the audio come through on that, Yeah, Opal? yeah. Good. Work well. So now, if anyone has any questions, I'd be glad to answer those. I'm also going to share my screen to look at the website Sure. because that's if you want to see, examples of the programs that we have, you would go to Bcit International applicants, and here you can see the lists of regular and full-time programs. I'm going to put this in the chat for you. If you're interested, you can click on this and it will take you to this page. So if you're looking at a regular credential program, there are lots and lots of options. So in health science, there's biomedical engineering technology. In School of Energy, there's chemical environmental technology, lots of different program items. Food tech. So let me show you one program here. Food technology, very popular with international students. This is for people who are going to work as food inspectors with the government or work in large supermarket companies where they have to test and make sure that the food is all safe. Let me show you the courses. So remember I showed you the geomatics program. Well, this program is very similar. So again, chemistry 1103, chemistry 1 is 6 credits, communication for food tech 3 credits, food microbiology 5 credits, introduction to food safety 5 credits. So it adds up. The number of hours that you spend in this program is 29 hours in school, and then you'll have 29-30 hours of homework. Very, very intensive programs, but when you graduate, you will get a job. โอเคอันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของคือเขาก็จะเปิดให้ดูว่าแบบว่าเว็บไซต์ของที่นี่นะคะเราสามารถที่จะลองเลือกได้เลยว่าเราสนใจเป็นคอร์สไหนนะคะก็เมื่อกี้ลิงก์ก็คือส่งไปในข้อความแล้วนะคะจะเห็นว่าลิงก์นั้นนะคะมันจะต้องเป็น BCIT แล้วก็มีการเขียนว่าเป็น International Student ด้วยนะคะเป็นเพราะว่าคอร์สที่เนี่ยค่ะจะไม่ได้แบบคอร์สทุกคอร์สจะไม่ได้ให้นักเรียนต่างชาติเรียนได้ทุกคอร์สนะคะดังนั้นเราจะต้องใช้ลิงก์ที่เขาให้ในการ
เริ่มหาคอร์สนั่นเองนะคะดังนั้นเมื่อกี้ที่เขาให้ดูอะค่ะก็คือจะเป็นการเรียนที่ค่อนข้างหนักแต่ว่าพวก6หน่วยกิต5หน่วยกิตพอรวมแล้วอะค่ะมันคือประมาณ29หน่วยกิตซึ่ง29หน่วยกิตแปลว่าเราจะต้องเรียนในห้อง29ชั่วโมงแล้วก็มีทำการบ้านอีกประมาณ29ถึง30ชั่วโมงต่ออาทิตย์นั่นเองค่ะ And again, the 2-year diploma is very intensive. When you finish those, you can go get a job, or you can continue for one more year and do the Bachelor of Business Administration or Bachelor of Accounting. โอเคก็เมื่อกี้นะคะจะเขาให้ดูว่าด้วยความที่คอร์สมันค่อนข้างแน่นเมื่อกี้ที่เป็นดิโพลมาค่ะถ้าเราเรียนดิโพลมาแบบนั้น2ปีนะคะเราจะสามารถต่อ1ปีเพื่อที่จะได้ BBA ได้ดังนั้นพวกคอร์สที่เป็น Business นะคะเช่น Accounting หรือว่า Marketing เนี่ยเราสามารถเรียนดิโพลมา2ปีแล้วเราเรียนต่ออีกเพิ่มอีก1ปีก็จะได้เป็น BBA นั่นเองค่ะ Okay, some other great programs: broadcast online journalism, business analytics as a graduate certificate if you want to study for only 9 months or a year, business information technology management, very popular programs. So these are all the business programs. There's lots and lots of them in business. Marketing, again, 5 options. Technical arts, television and video production, very popular programs. Then you got computing, some great programs in computing. Did I jump? Anyway, you can see there's a lot of programs here, over 150 to choose. โอเคก็คือคอร์สทั้งหมดอะค่ะมีประมาณแบบมากกว่า150คอร์สนั่นทั้งหมดที่เราจะสามารถเลือกได้เลยนั่นเองนะคะ You open for questions? Yes. Sounds good. Well, before we go into Q&A, just wanted to thank you, Michael, for your time first joining us today. Thank you. It's a pleasure. โอเคค่ะก็ณตอนนี้นะคะขอบคุณผู้ฟังทุกคนในวันนี้เช่นกันนะคะก็สำหรับใครที่มีคำถามนะคะสามารถพิมพ์ไว้ในกล่องข้อความหรือว่าเปิดไมค์คุยกับไมเคิลเองได้เช่นเดียวกันนะคะ I have questions for students who couldn't join today. Okay. First is about Duolingo. When you say Duolingo 120, Duolingo 105, is that like overall or are there any specific part that students need to get? Yeah. The lowest, I believe, is 95. So if you need English, okay, I'm going to show you on the website. So I just went to our architectural program. If you click on entrance requirements, then you can see below what those are. So this program, you need English. Sorry, it didn't show up here. Oh, I'm sorry. I didn't share. So if you go to the architectural building technology program and you look at the entrance requirements, this is a competitive program. So there's a start date and an end date, a deadline to apply, and then you have to compete for the seat against the other students. But not many students, not many programs are competitive entry. Most of them are just first qualified, first accepted. Where am I here? Architectural building technology. So we're looking at English, right? We call this category 2, which means English 12, 67%. But if you want to learn more, just click on category 2, and it's going to explain all of those things. So this is category 2 right here. So if you go to high school in Canada, then you need just English 12, and you need a 67% average. If you take our competency test, you would need a 70% average. Then when you start getting into the courses, so sorry, let me skip through the courses. I want to go down to the tests. Here we go. Okay, so we accept the Canadian Academic English Language Test, Cambridge, Duolingo. So if you need 120 in Duolingo, then you can have no subscore that is less than 95. Okay, if the program has a higher entrance requirements. So now this is category 1.
then they need to have English 1273, these competency tests, or again, the Kale 70, 80, nothing less than a 70, Cambridge, they need a C1, Duolingo, you need 130, nothing less than 105. Okay, so this is category 1. And category 2, again, 67, so 120 Duolingo, nothing less than 95. What was the last one I wanted to tell you? Oh, well, then there's the TOEFL as well. So again, category 1 is the highest level. So that's IELTS 7, Duolingo 130. Category 2, most of the programs at Bcit only require category 2. Most of them. So if you just remember that it's IELTS 6.5, Duolingo 105, 120, then then you're directing the students the right way. โอเค อันนี้นะคะก็เมื่อกี้มีนักเรียนถามว่าในเรื่องของ Duolingo อะค่ะที่ต้องการเป็น120 105เนี้ยค่ะแต่ละแบรนด์หรือว่าแต่ละแบบสกิลอย่างเงี้ยค่ะต้องการแบบขั้นต่ำเท่าไหร่นะคะซึ่งอันนี้ไมเคิลก็ให้ดูว่าแต่ละคอร์สเรียนนะคะเราจะมีในเรื่องของ requirement หรือว่าภาษาอังกฤษที่จะต้องการใช้ในการสมัครด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะถ้าเป็น category 1ก็คือจะเป็นแบบที่ต้องการแบบสูงที่สุดก็คือ IELTS 7 หรือว่า Duolingo 130นะคะส่วน category 2ก็คือ IELTS 6.5 หรือว่า Duolingo 120นะคะซึ่งแบรนด์อื่นสกิลอื่นไม่ต่ำกว่า95นั่นเองนะคะแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะก็ส่วนใหญ่คอร์สของ Bcit อะค่ะจะเริ่มจะใช้กันประมาณ category 2นั่นเองนะคะก็ประมาณ IELTS 6.5 หรือว่า Duolingo 120นั่นเองนะคะส่วนคอร์สอะค่ะเมื่อกี้จริงๆที่เขาให้ดูว่าจะมีในเรื่องของ deadline อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆอันนี้จะเป็นทริคอีกทริคนึงนะคะว่าเพื่อที่ดูว่าคอร์สไหนที่จะเป็นการแข่งขันสูงนะคะดูที่ deadline ค่ะถ้า deadline ของแอปพลิเคชันหรือว่าในการรับสมัครเวลาเรายื่นสมัครอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขามีเป็นเดดไลน์หรือว่ามีเป็นวันที่เขารับในช่วงนั้นนะคะแปลว่าคอร์สนั้นนะคือคอร์สที่ค่อนข้างแข่งขันสูงแต่ถ้าเกิดเป็นคอร์สที่แบบว่ามีแค่เวลาเปิดรับใบสมัครแบบนั้นนะคะแปลว่าคอร์สนั้นเนี่ยเป็นการที่เป็น first come first serve หรือว่าใครสมัครก่อนถ้าตรงตามเกณฑ์ของเขาที่เขาต้องการก็สามารถได้รับได้ที่นั่งก่อนนั่นเองนะคะดังนั้นให้สังเกตดูดีว่าคอร์สนั้นนะคะเวลาในวันที่เปิดรับสมัครเนี่ยมีเดดไลน์หรือเปล่านั่นเองนะคะOkay. I have one student asking about the business information technology management. I think that's Bitman. Yep. As it's first come first serve. Yes. He's wondering how many seats that are available now for the program. I will tell you in just a moment. So these are the statistics from last Saturday. So they're not the most up to date, but I don't think it will change too much from last week to this week. Business information. So this one. So right now the program is only 20% full. And we have filled 10 seats already, but we have 27 seats total available. So there's still another 17 seats left. You're not in a rush to apply to this program. There will be seats into the new year, in March, maybe it'll fill up. โอเค อันนี้นะคะก็มีนักเรียนถามมาในเรื่องของคอร์ส Bitman นะคะก็ Bitman คือคอร์สย่อมาจาก Business Information Technology Management นั่นเองนะคะซึ่งมีนักเรียนถามว่าณตอนนี้มีที่นั่งทั้งหมดแบบว่างอยู่ที่เท่าไหร่นะคะซึ่งก็ถามถูกคนมากเพราะว่าไมเคิลเป็นคนเช็ค
ตารางแล้วก็ดูแลเรื่องตัวเลขตรงนี้ด้วยนะคะก็อันเนี้ยค่ะณตอนนี้นะคะคือเขาจะรับนักเรียนต่างชาติ27คนนะคะซึ่งก็จะณตอนนี้มี10ที่แล้วที่แบบว่าได้ที่นั่งคอนเฟิร์มที่นั่งแล้วนะคะก็จะเหลืออยู่17ที่นะคะดังนั้นก็ไม่ต้องรีบมากเท่าไหร่แต่ว่าก็แนะนำให้สมัครไม่เกินแบบมกราประมาณนี้นะคะโอเค So I have one students asking about the flexible program. She's wondering if it's just recently launched, is in this coming September 2024, or can you also show us how to check the tuition fee for the course? Okay, so first, we've been accepting international students into flexible programs for about 10 years. And right now we have about 2,000 students in flexible, international students in flexible, and 2,000 in regular programs. Flexible programs are very popular, especially for the students who want to work while they study. What was the second part of the question? The second part is how you check the tuition fee. Okay, so tuition fee on our website, if you search for tuition estimator, this will tell you how much programs are. So you're international, you choose your program. So let's choose aircraft maintenance. It is going to be about 42,000 for the 2 years. In the flexible programs, we can't tell you exactly how much the programs are going to cost, and I'll explain why. Just give me a minute. So let me go to one of the flexible programs. So let's take applied data analytics. If you look at the entrance requirements, you won't see any. There's no entrance requirements. Oh, Opal, can you still hear me? Yeah, so good. Okay, good. It went very quiet on your side, so I got cut off again. So entrance requirements for the flexible programs, there usually aren't any, but we do ask that international students have at least IELTS 6 or Duolingo 105. But then when you look at the courses, so remember, flexible programs are course by course registration. So you pick your 3 courses, or in this case, let's say it's 3 courses, and then you check the availability. So this is the course, and it's offered, on Saturdays or at different times of the week, Tuesday nights, Wednesday nights. But how you register for the course depends on how much you pay. So in this case, this course is how much? So this is the domestic fee, $766, let's say $750. But international, they don't pay taxes, so their fees are higher. And you multiply this by 3, which is, a little bit expensive, but not too bad. So 760, let's say again, $750 for domestic students. And if we multiply by 3, it's $2,250 for this particular course. But remember, this is a 5-credit course. It's a big one. Then you go back and you look at all the courses that the student's going to have to register for. No entrance requirements, and the English, the tuition is going to be listed here.
Oh, I think that's the one that I clicked on before, isn't it? Mm. So let's say they're doing comp 2364. This is only a 3-credit course. And it's about $600. So multiply by 3, $1,800 for this course. So what we say for flexible programs, if you only do 9 credits per term, then you're probably going to spend about $5,000 to $6,000 on your tuition. โอเคเมื่อกี้นะคะก็จะมีนักเรียนถามถึงว่าทางด้านของคอร์สทางด้าน flexible โปรแกรมอันเนี้ยค่ะเปิดมาเพิ่งเปิดเลยหรือเปล่าหรือว่าแล้วก็เรื่องของราคานะคะแบบว่าดูเรื่องยังไงนั่นเองนะคะก็เริ่มแรกอะค่ะถ้าเป็นของคอร์สของทางด้าน flexible ค่ะจริงๆเปิดมาประมาณ10 ปีแล้วนะคะก็ณตอนนี้มีนักเรียน international student หรือว่านักเรียนต่างชาติ 2,000 กว่าคนนะคะเรียนที่ flexible โปรแกรมแล้วนั่นเองนะคะแล้วก็ในเรื่องของราคาค่ะจะต้องดูว่าเข้าไปคลิกแต่ละแบบคอร์สนะคะว่าเขาจะเป็นราคาเท่าไหร่แต่ว่าราคาที่อยู่ในเว็บไซต์อะค่ะจะเป็นราคาของ domestic หรือว่าเป็นราคาของคนที่นี่นะคะดังนั้นก็เราจะต้องคูณ3เข้าไปจะเป็นราคาของนักเรียนต่างชาตินะคะก็ถ้าเมื่อกี้ที่ทางคุณไมเคิลลองคำนวณคร่าวๆอะค่ะก็จะอยู่ประมาณ 5-6,000 ต่อเทอมนั่นเองนะคะก็อันนี้ก็คือจะเป็นราคาคร่าวๆนะคะjust following up the question for the flexible program another student asking if the student choose the flexible program and if she graduated can she able to get the postgrad work permit and or is it only for a regular program? Oh, no. So let me be very, very clear. Flexible programs are full time. Okay, let me show you something. If you look at the flexible programs, the flexible courses, okay, so applied data analytics, very popular program. On the website, it says part-time, right? But this is for domestic students, for Canadian students, because I am Canadian. I can take this course and only this course, and I am a part-time, I'm just studying part-time, but international students cannot take one course. If you're international, you must do 9 credits. So 3 or 4 courses, or 2, 3, or 4 courses will add up to 9 credits. You are not part-time, you are full-time. When we give you a letter of acceptance, it says full-time. And then we will see how many credits are in the program. So in this program, it's 45 credits. If you look at the bottom here, 45 credits, that's the total. So that's, if you do 9 credits each term, it's going to take you how many terms? If you do 9 credits each term, 45, 40. No, five terms. That's right. 5. It's very late 5 right terms. now. It's like, I know I shouldn't be asking you math questions. But yeah, you're doing 9 credits for 5 terms. So it's a 20-month program. It's not quite 2 years, because in Flex, you are studying January term, May term, and September term. So there's 3 terms. So if you do, 9 credits per term, then you're doing around 30 credits per year. And in this case, it's only 45 credits. So it's 9, 9, 9, 9, 9. That adds up to 45 credits. Okay. อันนี้นะคะ So sorry, Opal. So the Right. postgraduate work permit for this program, it may be 20 weeks, it may be 2 years, it may be 3 years. We don't know, because sometimes the visa officer, they look at it and they say, oh, that's basically a 2-year program. So they give them the 3-year PGWP. But if the visa officer looks at it and says, oh no, this is only 20 months, they shouldn't get the 3 years, that could happen. So if you want to get the 3-year PGWP, you should really pick one of the flex programs that has 50 or 60 credits.
so that you can study for 6 terms. โอเคค่ะก็อันนี้นะคะก็มีนักเรียนถามว่าถ้าเกิดว่าเรียน flexible program แล้วเนี่ยค่ะจะสามารถขอ PGWP ได้หรือไม่นะคะซึ่งอันนี้ค่ะก็สามารถขอได้นะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคอร์สที่มีเครดิตทั้งหมด45เครดิตนะคะซึ่งอันนี้ค่ะก็จะเป็นถึงแม้ว่าเว็บไซต์เขาจะเขียนว่า part time อะค่ะจริงๆแล้วนักเรียนต่างชาติจะไม่สามารถเรียน part time ได้ part time ตรงเนี้ยจะเป็นของนักเรียนที่อยู่ที่นี่หรือว่าเป็นคนแคนาดานั่นเองนะคะดังนั้นนักเรียนของต่างชาติอะค่ะเราจะได้เป็น full time ในที่นี้ก็คือการที่นักเรียนเรียน9หน่วยกิตต่อเทอมค่ะซึ่งเมื่อกี้ที่ทั้งหมด45หน่วยกิตของทั้งคอร์สอะค่ะเราจะเรียนประมาณ5เทอมในที่นี้ค่ะด้วยความที่ทาง flexible program อะค่ะเขาจะมีเปิดเทอมตั้งแต่มกราพฤษภาและกันยาค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเรียนทั้งหมด5เทอมอะค่ะมันจะอยู่ประมาณ20เดือนซึ่ง20เดือนนะคะมันจะไม่ได้ครบ2ปีนั่นเองนะคะซึ่ง postgrad อะค่ะถ้าเกิดว่าเราเรียน2ปีแบบเรียน2ปี full time อะค่ะเราจะได้ postgrad 3ปีนะคะแต่ว่าด้วยความที่ตรงนี้มัน20เดือนเนี่ยค่ะเขาก็เลยไม่สามารถการันตีให้ได้ว่านักเรียนจะได้ postgrad ถึง3ปีไหมนะคะเพราะว่าเรื่องของ postgrad อะค่ะมันจะแล้วแต่สถานทูตอีกทีนั่นเองค่ะว่าofficer หรือว่าคนที่ดูเอกสารเราอะค่ะเขาจะดูว่าอันนี้คือ2ปีหรือว่าอันนี้คือแบบเลขแบบ20เดือนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็อาจจะกระทบในเรื่องของจำนวนปีของ postgrad นะคะแต่ว่านักเรียนสามารถที่จะขอ postgrad ได้หลังจากเรียนจบนั่นเองค่ะ So just to tell you, we have about 2,000 students, international students in flex programs, and about 2,000 international students in our regular program. So it's pretty much an even split between the two. And they've been taking flex programs for over 10 years now. So it's well established. IRCC knows the program and knows us. You know, it's not a problem for our students. อันนี้นะคะเขาก็ขยายความเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วอะค่ะคอร์สflexible เนี่ยมีมามากกว่า10กว่าปีแล้วนะคะดังนั้น IRCC หรือว่าสถานทูตก็รู้จักโปรแกรมนี้นะคะแล้วก็นักเรียนต่างชาติก็นิยมเรียน flexible เช่นเดียวกันแบบครึ่งๆเลยก็คือ 2,000 กว่าคนเรียน flexible 2,000 กว่าคนเรียนคอร์สปกตินั่นเองนะคะดังนั้นในเรื่องของการขอ postgrad หลังเรียนจบอะค่ะจะไม่ได้มีปัญหาเลยนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบอยากได้ชัวร์ๆ3ปีอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำให้ดูหน่วยกิตที่คูณกันแล้วได้แบบ24เดือนอะไรเงี้ยค่ะก็จะครบเป็น2ปีพอดีนั่นเองสำหรับคอร์ส flexible นะคะ bachelor degree but the student also want to go and work first how long can the student keep the credits and be able to come back to study for the bachelor degree I'm not aware. I mean, there might be a couple of programs that have like a 5 or 7 year, but it's usually not the bachelor's. I don't really recall seeing that anywhere. So if you do a diploma at Bcit and then you want to do the degree, I think you probably want to do it within about 5 to 7 years of graduating. And I know students who did the diploma, they went out, they got a job, they applied for permanent residence, they got their PR, and then they came back and did the degree as domestic students. And they paid the domestic fees, which is about 30% of what international pays. Which makes sense because if you have worked in Canada, you have paid taxes. You are now a permanent resident, you should pay the domestic fee. And I think the student has option to study part-time as well for bachelor is that right? Oh yeah, there are great options for bachelor degrees. So you could be working on your bachelor degree. In the business programs, the BBA, Bachelor of Business Administration, is only 1 extra year. But all the other degrees at Bcit are 4 years. So 2-year diploma, 2-year bachelor. โอเคก็นี้นะคะมีนักเรียนสอบถามมาว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนต่อทางด้านป.ตรีนะคะสามารถเก็บ
เกรดของดิโพลมาได้นานแค่ไหนนั่นเองนะคะสำหรับในกรณีที่นักเรียนอยากออกไปทำงานก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาเรียนนะคะก็ถ้าเป็น Bachelor หรือว่าปตรีค่ะจริงๆเขาก็จะมีเป็นพาร์ทไทม์เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของจำนวนปีที่สามารถเก็บเกรดได้อะค่ะจริงๆก็ไมเคิลก็ไม่ได้รู้ในเรื่องของจำนวนที่แบบแน่ชัดนะคะแต่ว่าเขาก็แนะนำว่าให้เรากลับมาเรียนประมาณแบบ 5-7 ปีหลังจากที่เราจบดิโพลมาไปเป็นเพราะว่าตรงนั้นเองก็จะเป็นจำนวนปีที่แบบเราก็อาจจะได้ PR แล้วก็ราคาการเรียนก็อาจจะถูกลงกว่านักเรียนต่างชาติ3เท่าเลยนั่นเองนะคะก็สามารถที่จะกลับมาเรียนในช่วงที่เราแบบได้ PR เรียบร้อยแล้วได้เช่นเดียวกันนั่นเอง Okay, one last questions that I have today. So the student is asking about the ESL course. I think in Bcit you guys call it ISEP. She's wondering like what is price and yeah, and then like are there any like pathway that if the student cannot get the IELTS that required? There is a pathway for business programs, and it's called Business Fundamentals. Mm. So in this program, you can start when you have a lower level of English, and you will take a few English courses each semester, but you will also do the business courses, not as many, but you will do those first year business courses in this program. And then when you have completed all the courses from the first level of the diploma you want to do, then you can switch over and jump into the regular diploma program. So this is a bridging program for business students. There's an upgrading program, or yeah, it's a program for students who haven't met the math, physics, chemistry requirements, and it's called technology entry. So again, I think it's 15 weeks, and then you can meet the English requirements or the math, physics, chemistry requirements of your program. Those are the two main bridging programs at Bcit. When it comes to English, just we've been hearing that the ISEP program they're having a hard time getting enough students. So they're putting the program under review. We may not offer that program in the future, but we have two English pathway schools that we work with directly. So VGC is one of the schools, and the other one is ILSC. Both of those are very good English schools. They teach our students and prepare them for the kind of studies that they're going to do at Bcit. So I trust both of those. If you want to do English, I would, and in those programs, you can start anytime. You don't have to wait 3-4 months to get into the program, which was one of the problems we had, because Bcit is a big system, big bureaucracy. Hopefully I lost my train of thought. That's fine. Where was I I'll going? just translate. Okay, yeah. โอเค อันนี้นะคะก็มีนักเรียนสอบถามว่าในเรื่องของ ESL หรือว่าคอร์สภาษาอังกฤษในกรณีที่ถ้าเกิดว่านักเรียนไม่ได้ถึงเกณฑ์ในเรื่องของ Duolingo หรือ IELTS อย่างเงี้ยค่ะจะสามารถที่จะเรียนเป็นคอร์สภาษาอังกฤษในสถาบันได้หรือเปล่านะคะซึ่งของ Bcit ค่ะจะเรียกว่า ISEP นะคะซึ่งคอร์สเนี้ยค่ะจริงๆแล้วข้อเสียของเขาอะค่ะก็คือข้อดีก็คือเราจะสามารถได้เรียนในมหาวิทยาลัยหรือว่าใน Bcit เลยนะคะใช้ห้องเรียนอะไรเงี้ยเหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าข้อเสียของเขาคือเขาจะมีเป็นเทอมอะค่ะดังนั้นตรงนี้ค่ะก็จะไม่ได้เข้าได้เหมือนหรือว่าไม่ได้มีแบบว่าวันที่เริ่มเรียนได้ถี่เท่ากับ pathway
ของโรงเรียนสอนภาษาอื่นเช่น VGC และ ILSC นะคะก็2สถาบันนี้นะคะจะเป็น2สถาบันเดียวที่เขามีพาธเวย์ไป Bcit นั่นเองค่ะก็ VGC อันนี้ก็คือจะเป็นคะแนนที่เราจะต้องได้นะคะแล้วก็เลเวลที่เราจะต้องได้นะคะแล้วก็จะมี ILSC เช่นเดียวกันนะคะก็ลองเช็คดูว่าคอร์สนั้นๆที่เราอยากเรียนนะคะเราจะต้องได้เลเวลเท่าไหร่เวลาเราไปเรียนในโรงเรียนสอนภาษาอื่นนั่นเองนะคะโอเคแต่ว่าเมื่อกี้เขาก็คือพูดเกริ่นมาว่าจริงๆแล้ว ICEP ก็จะเป็นคอร์สที่นักเรียนไม่ได้เยอะมากนะคะดังนั้นในอนาคตอะค่ะอาจจะไม่ได้มีคอร์สนี้แล้วนั่นเองค่ะ Okay, I think that's all. Actually, can I ask for one last question, Michael? Sure. Just to because in the case of others that might not know how BCIT will the class size will look like, may you describe more of like usually how many people will be in the class and there will be like a majority of international students or like how will the environment will be? Good question. In some programs like aircraft maintenance engineering, heavy duty truck technology, automotive service technician, the maximum number of students in a class will be 17. Those are very small classes. In computing, it might be 24, maybe 25. Engineering, same thing. The biggest classes at BCIT are in the School of Business because business, it's a lot of well, you don't have big machinery that you're working with that could be a little bit of a risk. When you study in the aerospace campus, if we have 30 students running around, one teacher can't look after them. So for safety reasons, we keep the classes small. But in business, there's no risks, right? What's going to happen? You could get a paper cut. It's nothing. So, but the classes are still kept fairly small, 28. Most programs at BCIT only accept 20% international. So if there's 20 students, you're going to have 4 students for international. Sometimes some of the programs they're not so popular with Canadian students anymore, so they're accepting more international. And we have a program called International Business Management, very popular with international students. So we have maybe 60% international and 40% domestic. But that's probably one of the few, maybe there's 2 or 3 programs like that. Most of the programs, there's 10%, 15%, 20% international. Most of the programs. Okay, thank you. โอเคนะคะก็อันนี้พอถามให้เพิ่มเติมในสำหรับถ้าเกิดว่าแบบว่าพอเราอยู่ในห้องเรียนแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราจะเจอจำนวนนักเรียนกี่คนแล้วก็มีคนต่างชาติมากน้อยแค่ไหนนะคะจริงๆแล้ว BCIT ค่ะจะเป็นสถาบันที่ค่อนข้างมีความหลากหลายในสัญชาติมากๆแล้วก็เราจะสามารถเห็นคนที่นี่ได้เยอะมากกว่านะคะมากๆเช่นเดียวกันมากกว่าดูยังไงไม่รู้มากๆเช่นเดียวกันนะคะก็อันนี้ค่ะจากที่เมื่อกี้นะคะที่ทางไมเคิลได้ชี้แจงนะคะก็ห้องนึงจะอยู่ประมาณ17จนถึง28เป็นเพราะว่าแล้วแต่คอร์สนะคะว่าเราสนใจเป็นคอร์สไหนถ้าเป็นคอร์สที่ต้องใช้เครื่องมือหรือว่าเครื่องจักรต่างๆค่ะที่เช่นพวกaerospace หรือว่าทางด้านของการซ่อมเครื่องบินหรือว่าทรัคหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนักเรียนจะอยู่ที่ประมาณ17คนนั่นเองนะคะก็เขาจะลิมิตหรือว่าเขาจะให้นักเรียนต่างชาติค่ะได้อยู่ในห้องเดียวกันต่อ1ห้องเนี่ยประมาณ 20% ของห้องนั้นๆนะคะแปลว่าถ้าเกิดว่า1ห้องมี20คนแปลว่านักเรียนต่างชาติจะมีประมาณ4คนนั่นเองแต่ก็จะมีบางคอร์สนะคะที่ถ้าเกิดว่าเป็นคอร์สที่จะไม่ได้เป็นที่นิยมของนักเรียนของโลคอลหรือว่านักเรียนของแคนาดาแล้วเนี่ยอาจจะมีเปอร์เซ็นต์สูงที่เกิดว่ามีนักเรียนต่างชาติเยอะกว่านักเรียนแคนาดานั่นเองนะคะเป็นเพราะว่านั้นก็จะเป็นคอร์สที่แบบเอื้อในการที่จะช่วยให้เพื่อเอื้อในเรื่องของคอร์สที่เป็นที่นิยมของนักเรียนต่างชาติเช่นคอร์ส International Business Management นั่นเองค่ะแต่ก็จะมีแค่แบบคอร์ส 2-3 คอร์สที่เป็นแบบนี้นะคะที่มีนักเรียนต่างชาติมากกว่านักเรียนคนที่นี่นะคะดังนั้นก็ของ BCIT เขาก็ค่อนข้างที่จะเลือกแล้วก็ให้ห้องเรียนนะคะเป็น
การใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็มีคนที่นี่มากกว่าคนนักเรียนต่างชาติค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันค่ะ Okay, Michael, I think that's all for today. Well, thank you so much for your time Okay, again. my It's pleasure. very late at night, so sorry for taking your time so late today. And I had a really early start today and yesterday and the day before. I've been so busy this whole week, so Mhm, I'm really ready for a rest now. So, Well, thank you so much but for making your time. yeah, thank you, Opal, for putting this together, and thanks everyone for joining us. I hope I hope I was able to explain everything okay. And if you Mhm. have any questions, Opal will be able to help you. And if you need my help, I'm always there to assist as well. โอเคค่ะสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าสนใจอยากเรียน VCAT นะคะก็สามารถทักไลน์บริษัทได้เลย @VCEC_Thailand นั่นเองค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะไปก่อนนะคะไว้เจอกันรอบหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ Thank you so much Michael have a great evening Thank you. You too. Bye Bye bye. Thank you. Bye bye. Thank you.